унаад онтохон. Нэгэтэ тохорюун бүхы дэлхэйһээ шубуудые суглуулба. Тэдэнэй хааниинь болохо гэһэн байгаа. Шубуудай баран ниидэжэ ерэхэдэ, Бэгсэргэ гэжэ нэрэтэй эгээн жаахан ад жэгтэй гоёхон шубуун гансаараа ерэбэгүй. Тэрэ гургалдаһаа дутуугүй һайхан хоолойтой бэлэй. Шубууд ниилээд удаан хүлеэбэ. Тохорюун ута хүзүүгээ һунаажа байгаад хараашална. Яаһан гээшэб тэрэ гоё шубуумнай? Хүлеэжэ ядахадаа, Бэгсэргые бэдэрхэеэ гараба. Юундэ ерэжэ ядаабши? Шубууд булта шамайе хүлеэжэ байнал. Холын хизаарһаа ниидэнэ гэһэн, амаржа байхыемни харанагүй гээшэб. Эдеэлнэб. Тохорюун бүри ехээр уурлашаба. Ямһаа боложо мүнөө хүрэтэр хаан болоогүй байнаб. Бэгсэргые тоншожо оробо. Баруун далиинь хухалжархёо һэн. Тэрэ бараһаниинь бархиршаба. Шубууд ниидэжэ ерээд: «Яагаабши иихэдээ, юун болооб?» – гэжэ һурабад. Энэ тохорюун намда сухалаа хүрөөд, далиимни хухалаа, ниидэжэ шаданагүйб. Иимэл ууртай хаан намда хэрэггүй. Бултанаймни далиие хухалһан. Тэдэнэр тохорюуе хэһээхэ гэжэ шиидэбэ. Халуун орон руу ниидэхэдээ һөөргөө бусахадашье, тохорюун энэ Бэгсэргые нюрган дээрээ тээгээд ябаг лэ гэжэ шубууд тогтообо. Тэрээнһээ хойшо тохорюунай нюрган дээрэ нэгэ бишыхан шубуун ходо аһалдаад ниидэдэг болобо.